2002 годехьа вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо еш хилла йолу совещани хилла цу чохь, ГИМСехьа, Дом пионера аьлла зданех. ТӀаккха и здани юьззина, и адам дара чохь. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас дина хилла долу къамел, цу замангахь хӀун къамел дара хьуна аьлча, хаза санна кхераме зама яра иза, тешам боцу зама яра иза. Делахь оцу Ахьмад-Хьаьжас оцу халкъега, оцу чохь долчу адамега, оцу чохь Ӏелам нах, тӀаккха политикаш, военныйш, берриге а адам оцу чохь долуша, ша бакъонна тӀехь валахь, шен бакъонна тӀаьхьадазахьара шу, ша галвалахь, ша нисвахьара аша бохуш, и къамел дара Ахьмад-Хьаьжас дина хилла долу къамел. ТӀаккха вайн ма-хаъара, хӀокху дуьнен чохь уггар тоьлла-тоьллачу меттигашкахь Ӏилма а Ӏамийна, шен дегӀаций, шен сиций ийман долуша, Дела везаш, Делан элча везаш, устазаш, овлияаш безаш, уьш къобалбеш хьавеана ву Ахьмад-Хьаьжа. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла цунна. И къамел тенах тера дара хьуна аьлча, Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, ша паччахь хӀоьттинчу хенахь цо элчан уммате дина хилла долу весет ду иза, кхайкхам бу и, хӀун кхайкхам бара хьуна аьлча, ша бакъ валахь, шен бакъонна тӀаьхьадаза, ша галвалахь, ша нисвахьара бохуш, Абу-Бакр Сиддикъас дина къамел ду. И къамел оцу Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, шен къамелехь билгалдаьккхина, тӀаккха хӀара нохчийн къам таханлера хӀокху маршоне, хӀокху сийлачу дийне хьадалош арабаьккхина некъ бара цо иза. Цхьа а шеко а йоцуш, Ахьмад-Хьаьжа, вай ма-аллара, шен дегӀаций, шен сиций АллахӀ Дела везар, Делан элча везар, тӀаккха устазаш, овлияаш безар, шен къам дезар, шен долу дера, цо тӀаккха боккхуш хилла болу ког, хьажош болу бӀаьрг а юха а хьажар доцуш, хӀунда аьлча нийса долу дера, тӀаккха Дела реза волу некъ болу дера, цо тӀаккха шен кхана ша дохковер ву те бохуш, я ша гал ву те бохуш, цхьа а юхахьежам боцуш, тӀаккха къеггина йолу таханлера хӀара серло шена гуш йолу дера, хӀунда аьлча вайна цхьа а хӀума га, ойла я догӀун доьхна хьийзаш дара халкъ. Ахьмад-Хьаьжас шена гуш хиларе терра, хӀокху дийне хӀара къам хьа а далий цо, ала лаьа хӀун дара хьуна аьлча, веза хилла волу АллахӀ Дала и Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, тӀаккха хӀокху паргӀатоне, хӀокху маршоне мел кхаьчна долу хӀора адамийн синцӀарха АллахӀ Дала цунна ял лойла. Пайхамаран хьадис ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير الناس من ينفع الناس», аьлла. Нахах юкъахь уггар волехниг мила ву хьуна аьлча, иза шех тӀех алсам пайда хьабаьлларг бу аьлла. Вай нохчийн терахьехь, вай нохчийн исторехь, и Ахьмад-Хьаьжа санна, тӀаккха вай къоман шех пайда хьабаьлла, вайна цхьа а билгал ван вац, оццул дика къонах вара иза, оццул ийман долуш, Делах тешар лекхара барамехь, лекхара декъана тӀехь долуш, дика ваша вара иза. Баккъал бакъдолуш, оцу дийнахь, 2002 годехь, сентябрехь ду иза, оцу совещанехь цо деш долу къамел, валлахӀи, боху иза, цхьа дагах кхеташ догӀун, Делан дуьхьа ма шен къам дезаш, шен мохк безаш, ма чӀогӀа догӀун, оцу шен къомах дог лозуш къонах ву хӀара аьлла, ойла а кхоллаелла, эццахь бен цунна гина а вацара Ахьмад-Хьаьжа. Дала гӀазот къобалдойла цунна, баккъала бакъдолуш, чӀогӀа шен къам дезар бахьана долуш, АллахӀ Дала цунна ойла, цунна некъ, цунна лаам тола а би, АллахӀ Дала вайн шафаӀат да войла цунах, Дала цунна гӀазот къобалдойла.